Alors dans ce module flou de tracé, donc on est dans le chapitre des filtres et le module flou de tracé. Donc on va ouvrir dans un premier temps la photo de la voiture. On la glisse vers Photoshop. Alors le but ça va être de donner un effet de flou de vitesse à la voiture. Donc dans un premier temps, ce qu'on va faire, on va détacher la voiture de l'arrière-plan. Donc on va aller dans le menu sélection et on va demander sujet. Donc, vous voyez que là il calcule, et il détecte automatiquement la forme de la voiture. Ensuite, on va faire tout simplement un copier-coller. Donc CTRL-C ou commande-C sur Mac pour copier, et CTRL-V ou commande-V sur Mac pour coller. On va cacher avec l'œil, vous voyez qu'on a bien détaché la voiture. Donc on va pouvoir traiter séparément les deux éléments. Alors on va se placer sur le calque de l'arrière-plan et on va appliquer un flou de tracé sur l'arrière-plan pour donner une illusion de vitesse. Donc je suis bien sur mon calque, je vais aller dans le menu filtre et on va aller dans la galerie d'effets de flou et on va demander le flou de tracé. C'est un flou qui est un peu plus sophistiqué que le flou ici directionnel. Donc on va avoir plus d'options et plus de possibilités. Donc flou de tracé. Alors là, il nous ouvre carrément une nouvelle interface. Et vous voyez qu'on a de suite l'effet. Alors il y a une flèche, ici on a deux extrémités. Donc on peut changer la direction ici de la vitesse. Vous voyez, on voit bien en bas qu'on a changé la direction de la vitesse. Donc, en jouant sur les extrémités, l'avant et l'arrière de la flèche, mais du coup, on va pouvoir changer la direction ici de la vitesse. Et ensuite, on va aller dans les options à droite. Donc, vous voyez que dans la mini-interface, on a les options à droite de flou de tracé. Donc, il y a plus d'options qu'un flou directionnel. Et notamment, bon, au départ, on a la vitesse. Donc, la vitesse, ça va être l'étalement. Vous voyez, on le voit, si on se fixe sur la boule ici rouge, on voit ce qui se passe quand on augmente la vitesse, ça joue sur l'étalement. Vous voyez, on le voit aussi au niveau de la voiture, on augmente l'étalement de la vitesse. Voilà, comme ceci. Ensuite, ici, on a l'effilement. Alors, l'effilement, c'est vraiment très fin. Donc, je vais zoomer vraiment sur la boule rouge. Vous voyez, donc ici, au niveau de la boule rouge, ici, on n'a pas d'effilement. Donc, ici, si j'augmente l'effilement, vous voyez, on a un effet vraiment de pointe sur les côtés. Et flou centré, alors on le voit aussi avec la boule rouge. Si on décoche, vous voyez que le flou, on a un effet de comète, donc sur la vitesse. Alors vous voyez, on voit bien l'effet de comète au niveau de la boule rouge et de la voiture. Et vitesse du point de fin, donc ça va être vraiment joué sur l'étalement de la comète, la queue de la comète. Vous voyez, on le voit, hein, si j'exagère ici au niveau de la vitesse de la voiture, vous voyez, ça fait une traînée, une trace vraiment de vitesse. Voilà, hein, donc à vous de doser. Effectivement, on va quand même un peu la réduire, que ça fasse pas trop non plus. Voilà, comme ceci. Voilà, donc là, j'ai choisi cette valeur comme ceci. Je valide avec OK. Alors, je pourrais, avant de valider, demander une qualité supérieure. Et je valide avec OK ou la touche Entrée. Voilà, donc là, j'ai mon effet de vitesse qui a été appliqué à la voiture, avec un flou tracé. Alors, le deuxième exemple, ça va être avec la photo de la cascade. Donc, on va faire le même principe. On va glisser vers Photoshop la cascade. Donc ici, on va vouloir renforcer l'effet de flou de vitesse de la cascade. Donc ce qu'on peut obtenir avec des appareils photo en réglant la vitesse d'obturation de l'appareil photo. Donc là, on va le faire avec Photoshop. Alors on va être sur le même principe que tout à l'heure avec la voiture. On va isoler l'élément, on va détacher la cascade de l'arrière-plan. Donc pour cela, on va utiliser sélection rapide, qui me semble être un outil adapté. Donc sélection rapide et on va peindre ici au niveau de la cascade. Vous voyez qu'il détecte par contraste et par différence de couleur. Bon là il n'y a pas de couleur, mais il détecte par différence de contraste la cascade. Voilà, donc là j'ai sélectionné ma cascade. Alors c'est une sélection assez grossière, mais ça va, ça me suffit, puisque de toute façon les bords auront des effets de flou. Donc au pire on pourra gommer ou masquer les éléments. On détache par copier-coller, CTRL-C ou commande-C pour copier, hop, et CTRL-V ou commande-V pour coller. Voilà, donc là on a détaché la cascade. Avec l'œil, on peut vérifier effectivement, on a un morceau qui est détaché. Et on va traiter, cette fois, le calque ici cascade. Je vais le renommer. On va le traiter avec un filtre de flou de tracé. Donc on va aller dans le menu filtre. On va aller dans la galerie d'effets de flou. Et on va demander flou de tracé. Alors vous voyez qu'il y a la flèche ici qu'on a positionnée. Donc on va la positionner ici tout en haut à gauche et ici dans ce sens. Donc on définit le sens. Et là, ce qui est intéressant, c'est qu'avec la petite poignée ici, on va pouvoir un peu arrondir le tracé. Donc on peut avoir des tracés curvilignes. C'est ça aussi la différence avec le flou directionnel.
c'est que là, on peut avoir des tracés vraiment curvilignes. Voilà, donc à ce moment-là, on va régler l'intensité et les positions de départ et d'arrivée du flou. Donc là, c'est à vous de choisir, selon le rendu que vous voulez. Et on va augmenter la vitesse éventuellement. Voilà, donc là, ça me semble vraiment pas mal. Ici, je vais doser la position du point de départ. Voilà, on va demander un effilement. Donc là, j'ai le choix soit flou centré ou pas centré. Donc est-ce qu'il le fait des deux côtés, de part et d'autre de la flèche, ou que d'un côté? Alors ça me paraît pas mal de faire un flou justement qui soit pas centré, puisque on aura l'effet surtout vers le bas, et pas beaucoup vers le haut. Donc c'est mieux. Donc je décoche flou centré. Donc là, on a bien réglé notre effet de flou de tracé, et on va valider notre tracé, éventuellement cocher qualité supérieure et valider. Voilà pour l'application donc de la galerie d'effets de flou et le flou de tracé.